of the industry. Very warm welcome, but আমার কিছু করার নেই, এখানে নিজেকে নিজেই introduce করতে হবে for the camera. Hi, I'm Rituparna Sengupta. I'm here in the Stagecraft Awards. কেমন লাগছে এখানে এসে এবং অ্যাসোসিয়েটেড হয়ে? Fantastic, because Stagecraft সবসময় সেই মানুষদের সম্মান দেয় যারা স্টেজের পিছনে থাকে, behind the scenes, behind the camera. But I think they are indispensable. তাদের ছাড়া কোনো কাজই সম্পূর্ণ হয় না। তো আজকে সেই মানুষদের অ্যাওয়ার্ড দেওয়া হবে যারা কিনা আমাদেরকে রিপ্রেজেন্ট করে ক্যামেরার পিছনে আর অবভিয়াসলি স্টেজের পিছনে। সো ব্যাক স্টেজ, সো আই থিঙ্ক দে আর অলসো দ্য রিয়েল হিরোজ। তো আমি তাদেরকে অনেক সম্মান জানাই, পুলিশ জানাই। একটা লাস্ট প্রশ্ন, এই বছরের আমাদের থিম হচ্ছে 50 years of শোলে। শোলে যখনই আমরা মুভির কথা বলি, ইটস আ এপিটোম। সো এইটা নিয়ে কি বলবে? শোলে তো আমাদের কাছে একটা বিরাট ইন্সপিরেশন, কারণ আমরা তখন জন্মাইনি, তখন শোলে হয়েছে, কিন্তু তাও আজকে আমরা এখনও শোলের যে ফিভার, শোলের যে ইম্প্যাক্ট, সেটা আমরা ফেস করি, ফিল করি। এবং শোলে আমার মনে হয় ইন্ডিয়ান সিনেমাতে একটা ল্যান্ডমার্ক। এবং শোলের যারা শোলে করেছেন তাদেরকে আমার অনেক অনেক ধন্যবাদ। এবং রমেশজির সাথে কয়েকদিন আগে দেখা হচ্ছিল, মিস্টার সিপ্পি কে বললাম যে উনি একজন লেজেন্ড এবং উনি একটা লেজেন্ডারি সিনেমা বানিয়েছেন। এবং আমি শোলে উইল অলওয়েজ রিমেন অ্যাজ অ্যান ইন্সপিরেশন ফর জেনারেশনস টু কাম। Thank you so much. না বলে পারছি না, you look absolutely stunning and gorgeous. Thank you so much. Enjoy the evening. Thank you. Thank you. আমি জানি it's very rude, but please introduce yourself. So hi, this is Koel Malik. Yes, and I've been a struggling actress for the last 22 years. I think joke of the millennium এটাই। Okay, and কেমন লাগছে অ্যাসোসিয়েটেড হয়ে এখানে? ভীষণ ভালো লাগছে Stagecraft. Like every year, they are honoring all the technicians who have been working so hard behind the camera. We only know the faces in front of the camera, but there are so many people, which is why we always call our film is always about a teamwork. তো তাই জন্য এনারা যে অ্যাকনলেজ করছেন, সেলিব্রেট করছেন সব টেকনিশিয়ানসদের, সেটাই একটা বিশাল বড় ব্যাপার। অ্যান্ড দিস ইজ বিকজ দিস ইজ দ্য 50th year of শোলে, সেটা আলাদা করে এবার প্রজেক্টেড হচ্ছে। তাই জন্য কংগ্রাচুলেশনস টু Stagecraft. It will be a huge big success. Okay, moving on to one more very big name in the industry. আবার আমি introduce করতে পারবো না, so please introduce yourself. So once again, I'm Arindam Sheel, and of course, I have a few more years of struggle than Koel. 37 years in this industry. But it's wonderful to be here. It's wonderful to be a technician of this industry and working for Bangla Cinema. Stagecraft, the time it happened for the first time, I had come, I was here associated. It's a wonderful thing with Uchadi and Rohan had got together, and they've been doing this over the years, and it's a wonderful way of paying tribute to the technicians. One last question, শোলে নামটা মানে একটা ফিল্ম ইন্ডাস্ট্রির জন্য একটা বিশাল বড় নাম, and এটা 50 years হয়ে গেছে. Anything that you want to share? Just waiting to see the new version of Sholay and the uncut ending. We're just waiting for it, of course. Thank you so much. It was wonderful having you here. Thank you so Thank much. you. Please enjoy the evening. Thank you. Stagecraft Awards 2025. I have the beauty of the nation, I must say. So, আবার কিছু করার নেই, এখানে আমার হাত বাঁধা। You have to introduce yourself for the camera. ওকে, আমি মনমি ঘোষ এবং আমরা আজকে সেলিব্রেট করছি Stagecraft-এ 50 years of শোলে, and I'm giving a tribute to Hema Malini ji, মানে আমাদের বাসন্তী। So I'm super excited, super nervous. ওকে, সো এই যে তুমি যে বলে যে তোমার একটা পারফরমেন্স রয়েছে, এক্সাইটেডও লাগছে, নার্ভাসও লাগছে, কতদিনের প্রিপারেশন, কতদিনের হার্ড ওয়ার্ক, আর কতটা চ্যালেঞ্জিং লাগছে? বিকজ হেমা মালিনী, ইউ নো দ্যাট এপিটোম অফ এলিগেন্স অ্যান্ড অলসো, কিরম লাগছে? দারুণ লাগছে। এটা কি বলবো, মানে হেমা মালিনী জিকে যেমন আমরা ডান্সিং আইকন বলেও জানি, সেরকম ড্রিম গার্ল বলেও জানি। রাইট, যেমন দেখতে সুন্দর লাগতে হবে, সেরকম ভালো পারফর্ম করতে হবে। তো আই এম ট্রাইং মাই বেস্ট। দেখো, দেখতে সুন্দর পোর্শনটা তো তুমি কভার করে রেখে দিয়েছো অলরেডি, অ্যান্ড তোমার ডান্সের যত তারিফ করবো তত কম। সো আই থিঙ্ক বোথ অফ
যে 50 ইয়ার্স অফ সেলিব্রেশন অফ শোলে, সেটা নিয়ে যদি কিছু বলতে চাও। শোলে ইজ অ্যান আইকনিক মুভি, কাল্ট মুভি, তো সেটাকে তো সেলিব্রেট করতেই হয়, ন্যাশনালি ইন্টারন্যাশনালি সেলিব্রেট Right, করা উচিত। right. মানে আমরা জেনারেশন আফটার জেনারেশন, যখন শোলে হয়েছে তখন আমরা ছিলাম না, কিন্তু আমরাও শোলে দেখেছি, হ্যাঁ। পছন্দ করেছি। হোপফুলি আমাদের পরের জেনারেশনও শোলে দেখে এবং ভালোবাসে, সো সেটাকে আমরা সেলিব্রেট করছি, খুব ভালো লাগছে। থ্যাংক ইউ সো মাচ। আরেকবার বলে দিই, ইউ আর লুকিং অ্যাবসলিউটলি স্টানিং, গর্জাস, বিউটি যেটাকে বলে। থ্যাংক ইউ সো মাচ, থ্যাংক ইউ, হ্যাভ আ ওয়ান্ডারফুল ইভিনিং, থ্যাংক ইউ। Welcome to Stagecraft Awards 2025, and I have a very gorgeous person with me. So for the camera, you have to introduce yourself and how are you feeling today? First of all, hello everyone. My name is Nikita Paul and I'm here today. I'm very excited. I have my performance today also. Yes. Today I think I am a little bit more excited than my usual days. আর সেটার রিজনটা একটু জানবো কেন আরও বেশি এক্সাইটেড কেন, বিকজ আই হ্যাভ সিন সো মেনি ইনভাইটিস হিয়ার হু আর পেশেন্টলি ওয়েটিং ফর ইউর পারফরমেন্স হিয়ার টুনাইট। সো আজকের এক্সাইটমেন্ট একটু বেশি হওয়ার রিজনটাও জানবো। That's my pleasure কি বাকিরা ওয়েট করছে, ইভেন আমি খুবভাবেই ওয়েট করছি স্টেজে গিয়ে আমার পারফরমেন্সটা করার জন্য, বিকজ আজকে এরকম একটা থিম, যেই থিমটা আমার মনে হয় যে বিভিন্ন অনেকগুলো প্রজন্ম ধরেই আমার মনে হয় নস্টালজিক ব্যাপারটা বা এই আকর্ষণ বা এই ভালোবাসাটা এই ছবিটার প্রতি যেটা চলে আসছে। আর তার থেকে বড় কথা, যেই বেসিক থিমটার উপরে আজকে সবাই কাজ করছে, যাদেরকে উৎসর্গ করেছে, যাদের ব্যাক স্টেজে যারা কাজ করেন, বা আমি যদি বলি যে যারা ব্যাক টু দ্য ক্যামেরা কাজ করেন, যারা ক্যামেরার ওপারে থাকে, যাদের জন্য আমাদের কাজটা খুব ভালো হয় এবং প্রেজেন্টেবল হয়, তো তাদেরকে রেসপেক্ট জানিয়ে এবং তাদের জন্য আজকে এই শোটা অর্গানাইজ করা, তো এটা একটা পার্ট। We celebrate the unsung heroes of the industry, right? লাস্ট প্রশ্ন হচ্ছে যে তোমার তো সব পারফরমেন্স আছে অ্যান্ড সব কিছু রয়েছে, টেল মি ওয়ান থিং, যে আজকের পারফরমেন্সটা অন্য পারফরমেন্সের থেকে কি তুমি আলাদা আমাদেরকে দিচ্ছ, অ্যান্ড ফলোড বাই আরেকটা আমি লাস্ট করবো। ওকে, আজকের পারফরমেন্সটা আমার কাছে একটু এক্সাইটিং কেন, বিকজ আমি হেলেনজির একটা গানের উপরে পারফর্ম করছি, যাকে আমরা ছোটোবেলা থেকে ডান্সিং কুইন বলে থাকি, তাকে দেখে আমরা নাচতে চাইছি, সেই গানগুলো আমাদের ভীষণ কাছে। সো এরকম একজন লেজেন্ডারি মানুষের গানে পারফর্ম করা স্টেজে, ইটস বিগ ডিল ফর মি। লাস্ট প্রশ্ন, যখন শোলের নামটাই আসে, ইটস আ মাস্টারপিস ইন দি সিনেমা ইন্ডাস্ট্রি। সো এই বছর 50 ইয়ার্স আমরা সেলিব্রেট করছি শোলের। হোয়াট ডু হ্যাভ টু সে অন দ্যাট, দ্য থিম? অ্যাবসলিউটলি, কারণ এমন একটা থিম, মানে একটা নামের মধ্যে একটা ভারী কি থাকে, সো দ্য শোলে, দ্য নেম ইটসেলফ এতটা কাছের আমাদের সবার। আমার মনে হয় এই সিনেমাটা মানে এমন কোনো আমাদের ভারতবর্ষের এমন কেউ নেই যে দেখেনি, আর এমন কেউ নেই যে শুধুমাত্র একবার দেখছে। সো যখন এই শোলের কথা আসে, ফ্রেন্ডশিপ, লাভ, ফাইট, অ্যাকশন, রোম্যান্স, ট্র্যাজেডি, সব কিছু একটা সিনেমার মধ্যে ইম্প্যাক্টফুল। সো আজকের এই থিমটা এরকম একটা টপিকের উপরে ভাবা হয়েছে এবং 50 ইয়ার্স তার পাশাপাশি, সো ইটস হিউজ। Thank you so much. We look forward for your performance and enjoy the evening. Thank you. Welcome to Stagecraft Awards 2025, and আমার সাথে যিনি রয়েছেন, কথা থেকে হাসি সব কিছু কিন্তু একটাতেই বলা যেতে পারে বাধা রয়েছে। সো আমি ইন্ট্রোডিউস করবো না, উনি নিজেকে ইন্ট্রোডিউস করবেন। একদম একা নেই, বলতে পারেন দোকা। বললো যে বাঁধা রয়েছে, তাহলে বউয়ের সঙ্গে। একদম। এই যে বললাম যে কথায় ওনার সাথে কেউ পারবেন না, মানে স্টেজ হোক, অন স্টেজ, অফ স্টেজ, অলওয়েজ ওই মোডটা অন থাকে। সো এবার ফর্মালি একটুখানি নিজেকে তো ইন্ট্রোডিউস করতেই হবে। নমস্কার, আমি বিশ্বনাথ, আর আমি একজন খুব ভাগ্যবান মানুষ, কারণ এই যে স্টেজ ক্রাফট এমন একজনের কনসার্ন এবং দীর্ঘদিন ধরে স্টেজ ক্রাফট চলছে এবং তার সাথে আমি যুক্ত রয়েছি। আমি লাস্ট 3 ইয়ার্স পারফর্ম করেছি এখানে, এবং পারফর্ম করেছি শুধু নয়, ভারত
ভারতবর্ষের শ্রেষ্ঠ মানুষদের সঙ্গে পারফর্ম করেছি এবং গতবার যখন ছিল সার্কাস স্পেশাল তখন আমি সেই ভারতবর্ষের শ্রেষ্ঠ সার্কাসের উপরে তৈরি সিনেমাটা পারফর্ম করেছিলাম। আজকেও শোলের 50 বছর, শোলে যখন রিলিজ হয়েছিল তার 1 বছর বাদে আমার মায়ের বিয়ে হয়েছিল এবং তারা হানিমুনেতে কলকাতায় জ্যোতি সিনেমায় শোলে দেখতে গিয়েছিল। শোলে 40 বছর পূর্তিতে আমি সাউথ সিটিতে দেখতে গিয়েছিলাম সবার সঙ্গে। তো তার 50 বছর পূর্তি হচ্ছে এবং বম্বে থেকে এসেছেন আমাদের সিপি পরিবারের অনেকেই। ধন্যবাদ স্টেজ ক্রাফটকে, ধন্যবাদ রিয়েল রিলকে আমাকে অনুষ্ঠানে আবার রাখার জন্য। আমি আপনার কাছে আবার ফিরবো, কিন্তু একজন মহিলা চুপ করে দাঁড়িয়ে আছে, একজন পুরুষ কথা বলছে, এটা একদম বহুত নাইনসাফি হ্যায়। না, বাড়ির বাইরে এটাই হয় আর কি, আমি বলি আর বাড়ির ভেতরে ওই বলে। বাট আমরা এখন আপাতত স্টেজ ক্রাফটের এই জোনে ম্যামকেও বলতে দেবো। হ্যালো, আমি দেবিকা বাসু। বুঝতেই পারা যাচ্ছে কোথায় দাঁড়িয়ে আছি, কিছু বলার নেই, যা বলার বলে দিয়েছি। সো একবার জাস্ট লাস্ট প্রশ্ন করবো যে এক্সপিরিয়েন্স কেমন থাকে প্রতি বছর, আর এই বছরে এই যে শোলে নিয়ে আমরা এতটা এনজয় করছি, 50 ইয়ার্স গোল্ডেন জুবলি ইয়ার আমরা সেলিব্রেট করছি। সো এনিথিং দ্যাট ইউ ওয়ান্ট টু শেয়ার, পার্সোনাল এক্সপিরিয়েন্স কিছু দিয়ে শেয়ার কর, যদিও আর কিছু অ্যানেকডটস অলরেডি পেয়ে গেছি। আমি এটা একটা না অপরচুনিটি, এটা একটা কলকাতা শহরের শিল্পী হিসাবে আমার একটা টাচ করার বিষয়। তারা যে আমাকে প্রত্যেক বছর এটাকে সিলেক্ট করছে, আমি যে করছি এটাই প্ল্যাটফর্ম এবং সারা ভারতবর্ষের এত বিখ্যাত মানুষরা আসছে। কিছু হয় না, যতই আপনি দার্জিলিং বেড়াতে যান কিন্তু আপনি ম্যালের উপরে যদি একটা সেলফি না তুললেন তাহলে তো দার্জিলিং বেড়ানোটা আপনার হলো না। তো ঠিক তেমনই হচ্ছে কলকাতার বুকে স্টেজ ক্রাফট এই যে অ্যাওয়ার্ডটা, এবং যাদের দেওয়া হয় যারা সারা বছর আমাদেরকে তৈরি করার পিছনে পরিশ্রম করে যান বলদ ভরমান, তাদেরকে অ্যাওয়ার্ডটা দেওয়া হয়। তো সুতরাং আমি তো টেকনিশিয়ানদের পুর্নিশ করি, তাদের উইশেই আমি এই জায়গায় তাদেরকে যখন অ্যাওয়ার্ড দেওয়া হচ্ছে, আই এম ব্লেসড, আই এম অ্যাটাচড উইথ স্টেজ ক্রাফট। ওকে, Thank you so much. Please enjoy the evening. To Stagecraft Awards 2025, and I have one of a very special personality here with us, who is one of the responsible person for all the awardees here. So let me just quickly go to her. Hi, I'm Jayasri Ghosh. I'm an actress and Bharatanatyam dancer. Well, stagecraft is always special to me because being a part of the jury in stagecraft, it gives me immense pleasure and responsibility to choose a correct person, right person to get the award. First of all, I want to thank Ushadi Amadir because it's a unique concept where you're going to give the awards to the persons whom generally we don't look more. We are like main actors or director or someone get the awards. It's a behind the scene people are getting awards. And well, this time stagecraft concept is about Sholay theme, which is the 50th year of Sholay. So I feel it's a great idea because Sholay means entertainment and stagecraft means also entertainment with special awards. And this time what they are planning is, which I feel it's wonderful, that body double people are getting recognized in this function, in this presentation. And also what I have know that Hema Malini's body double, she is going to get the award also. So I'm really happy. This kind of recognition is really means a lot to those people because they have done a lot for this, all actors basically. So being the jury for the second year for stagecraft, I'm getting a lot of ideas to give suggestions to grow stagecraft more and learning also. Thank you so much, stagecraft. One more or last question rather, I will say, how is it, like how is the experience? It is daunting, is it exciting? It is what is the experience of being a jury, because awarding the unsung heroes of the industry is a very tough job. So what do you think of this journey? Is it a path of horns or is it a path of flowers? No, it is basically what I feel, it's very eye-opening because lot of as you said, unsung heroes we didn't recognize. Now we are going through we are getting the nominations, we are seeing so much talent we have. Without them we are nothing. Being an actress, if I'm there, if I don't have makeup, hair, my costume, my choreography of dance, so the choreographer is also, so those people are really important. And I think it gives a boost to all the people who are behind us to do more efficiently, beautifully their work also. Yes.
you so much. Thank you so much for coming up. Please enjoy the evening. Thank you. Welcome to Stagecraft Awards 2025, and I have someone just gorgeous. So before I go into and I become mesmerized, your name? Namaskar, Namaste and Namaste. This is Rani Kohinoor and I'm so happy to be in Kolkata. So this is the first time that you're attending? This is the first time I'm attending this wonderful show and I've been specially invited by Usha Ma, and she said that you have to, she said it was a birthday some days back and she said this is your birthday gift to me. So I said I could never ever say no to her. We can actually, none of us can say no to her actually. Any special performance you're looking forward to? Well, I'll be performing, so this is the first time I'm attending and performing here, so I hope everybody likes that. We are looking forward, and you're looking absolutely stunning, gorgeous. Adjectives are falling short, and we have 50 years of Sholay, celebrating that only. Anything that you want to share? Well, I guess events like this brings us all together as a fraternity and a community, and thank you for giving me all these compliments, but you also are doing such a fantastic job, and we must thank you as well for welcoming us right at the entrance, and thank you so much. You look gorgeous as well, and I just want to congratulate everybody for putting this up for 50 years, and here's to many more. Yes, here's to many more. Please enjoy the evening as well, and we look forward to our performance. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Thank you. Welcome to Stagecraft Awards 2025, and now I have two eminent personalities here with me. I think they are the best to know and give you the nitty-gritties, the details, the BTS of Sholay here, the theme of this year's Stagecraft Awards. So before that, let them introduce themselves. Shahzad Sippy, I'm the CEO and MD of Sippy Films Private Limited, the producer of Sholay. My mother, Jennifer Sippy. And I'm a very proud mother of Shay Sippy, who's brought all this to make it a reality. So this year's theme is Sholay, and when we talk about Sholay, it's always the Sippy, right? So tell the audience, tell everyone more and more about Sholay. Well, no, I think, look, 50 years of Sholay, we're in the 50th anniversary, and having the association with the Stagecraft Awards, it kind of goes hand in hand because there were so many amazing technicians that were not recognized on the poster, were not recognized in the credits, that without them, the film would not have been possible. So I think it's a very fitting thing that we're having a Sholay-themed Stagecraft Awards, and we couldn't be happier to have the association, so thank you. Well, thanks. Ma'am, anything you want to share? I do. It's so emotional. Thanks to my son. He brought this all. He made this all happen. And I can see you're welding up, but please enjoy the evening because I know it will be a cyclone of emotion for you because Sholay being a very integral part of your life. But thank you so much. Please do enjoy the evening, especially to ma'am. Thank you so much. Thank you. Thank you. Welcome to Stagecraft Awards. Welcome to Stagecraft Awards 2025, and now, ladies and gentlemen, I have the Shahenshah and the man himself who was there in Sholay. So, but introduction is important, mandatory. So, sir, आपका नाम जान लेंगे और आप कौन हो वो तो सभी जानते हैं, लेकिन नाम. सबसे पहले नमस्कार करता हूँ जितने भी देवी सज्जन हैं यहाँ पर, और मेरा नाम है शशिकांत अग्रवाल, मैं पुणे से हूँ, और मैं देख रहा हूँ कि ये जो अवार्ड शो होने जा रहा है स्टेजक्राफ्ट का, बहुत ही मशहूर है और बड़ा दिलचस्प है, और कोलकाता की जो सिटी है इसके बारे में क्या कहें, अभी खुद बालो है. ओके, कैसा लगता है आप जब पब्लिक के सामने जाते हैं? व्हाट इज़ द एप्रिसिएशन, व्हाट इज़ द रिएक्शन दैट यू गेट? देखिए, बच्चन साहब का रोल करना ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है, राइट, क्योंकि आज अमिताभ बच्चन को कोई नहीं जानता, ऐसे एक भी इंसान नहीं. बिल्कुल, सिर्फ हिंदुस्तान में नहीं, बाहर भी. तो बच्चन साहब के अभी देख रहे, सब लोग यहीं देख रहे हैं, सबकी आंखें मेरे पास ही है, तो हर एक आदमी एक रिस्पेक्ट से देखता है कि नहीं यार बच्चन साहब के, और मेरी जो शक्ल है बच्चन साहब से काफ़ी मिलती जुलती है, तो लोग मुझ में अमिताभ बच्चन देखते हैं. बड़ा
अच्छा लगता है लोगों को। क्या चैलेंज आपको सबसे ज़्यादा फेस करना पड़ता है इस रोल के लिए? देखिए, सबसे पहले बच्चन साहब के पास एक कल्चर है, उनका एक अहदा है, तो उनकी एक चौकट होती है, उस चौकट में मुझे रहना पड़ता है। राइट। बार बार ध्यान रखना पड़ता है कि मैं बच्चन साहब को रोल कर रहा हूँ, कहीं गलती ना हो जाए, क्योंकि ये मेरे ऊपर बड़ी जिम्मेदारी है। लास्ट इस साल का हम लोगों का थीम ही है 50 इयर्स ऑफ शोले। शोले 50 साल कंप्लीट कर चुका है। सो वहाँ पर बच्चन जी थे, तो अभी आप बताइए कि आपको कैसा लग रहा है कि 50 इयर्स ऑफ शोले हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं और आप इस मौके पे आप यहाँ पर हो? देखिए, भारत के इतिहास में शोले एक ऐसी फिल्म रही है कि न भूतो न भविष्य थी। हाँ। ये इसके बाद में कई सालों तक ऐसी फिल्म नहीं हो सकती है, क्योंकि आज भी कितने सालों के बाद भी बच्चन साहब के जो डायलॉग है, बसंती के डायलॉग है, धर्म जी के डायलॉग है, तो आज भी काफ़ी मशहूर है। गब्बर सिंह के डायलॉग है, तो ये भूलना बड़ा मुश्किल है। और आज 50 साल हो रहे हैं, तो फिर एक बार लोगों में उत्साह है कि नहीं यार, हमें फिल्म देखनी चाहिए। जो अभी नव युवा है, जो अभी जिनकी उम्र है 18-20 साल है, उन्हें भी लगता है कि नहीं, हमें ये फिल्म देखनी चाहिए, तो बड़ा जोश है उनके साथ। बाय बाय बोलने से पहले कोई भी चीज़ जो आप इनैक्ट करना चाहेंगे बच्चन जी का, कुछ भी डायलॉग भी हो सकता है या कुछ भी, अगर जो आपकी मर्जी। बाबूजी की कविता है, उस कविता को मैं दोहराना चाहूँगा। अग्निपथ अग्निपथ अग्निपथ, वृक्ष हो गने हो बड़े, एक पत्र छावी मांग मत मांग मत मांग मत, कर शपथ कर शपथ कर शपथ, तू न रुकेगा कभी, तू न झुकेगा कभी, तू न मुड़ेगा कभी, कर शपथ कर शपथ कर शपथ। ये महान दृश्य है, चल रहा मनुष्य है, अश्रु श्वेत रक्त से लथपथ लथपथ लथपथ, अग्निपथ अग्निपथ। और जाने से पहले, आपको विदा देने से पहले यहाँ से मैं ये बोलना चाहूँगी कि आप तो एकदम लीन थे अपने शायरी में, अपने कविता में। लोग आसपास जो भी आपको यहाँ से देख के जा रहे, अमिताभ जी, अमिताभ, बिल्कुल मतलब एकदम अमिताभ जी। मैं देख रही थी लोगों का रिएक्शन, इसलिए मैंने सोचा आप इस साइड पे मुड़े हुए हो, इसलिए मैं उस साइड का सोचा कि आपको एक बार ओवरव्यू दे दी। थैंक यू सो मच, प्लीज़ एंजॉय द इवनिंग। वेलकम टू स्टेज क्राफ्ट अवार्ड्स 2025। और आज हमारे यहाँ पर मेरे साथ में जो है वो है हार्ट्रॉप ऑफ सिर्फ इंडिया नहीं, वर्ल्ड वाइड। तो पहले तो आपका नाम, और अब मुझे नहीं लगता कि इंट्रोडक्शन की ज़रूरत है, लेकिन फिर भी कैमरा के लिए तो करना ही पड़ता है। हेलो, मेरा नाम ग्रैंड कादरी है, मैं गुजरात से हूँ। शाहरुख खान है यहाँ पर, तो थोड़े से अदाएं अगर ना हो तो कैसे होगा? थोड़े से जो भी आपको मन लगे, जो भी आपको करने की चाहत है, आप करिए प्लीज़। सर का मैं डायलॉग बोलना चाहूँगा। कहते हैं अगर किसी चीज़ को दिल से चाहो तो पूरी कायनात में दिल से मिला नहीं। आज आप सब मैं आप सबका शुक्रगुजार कि आपने मेरे ख्वाबों को यकीन बदल दिया। इतना क्या फील लाइक द थिंग ऑफ द वर्ल्ड। और आज इस बात का व्यक्त हो गया कि हमारी फिल्मों की तरह हमारी जिंदगी में सब कुछ देख लिया जाता है। और अगर ना ये व्हाट एन अमेजिंग। अच्छा, और एक चीज़ बताना है, मैं आपसे पूछना है बेसिकली कि यहाँ पर आके आपको कैसा लग रहा है? मतलब हम लोगों ने तो डायलॉग सुन लिया है और आपने क्या ज़बरदस्त आज का जो मौका है, जो दस्तूर है, उसको एकदम निखारा है। लेकिन आज यहाँ पर स्टेज क्राफ्ट अवार्ड्स कोलकाता में आके कैसा लग रहा है? कलकत्ता में काफ़ी बार मैं गया, बहुत अच्छा लगता है। दोस्तों भाई बहन के मेरे बहुत अच्छे सर भी यहाँ पे बहुत आते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ पे एक्चुअली मैं जो यहाँ पे आया हूँ, तो यहाँ पे भी मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। अभी देखते हैं, अभी तो बस कदम ही रखते हैं, अभी आगे देखते हैं क्या होता है। अभी थोड़ा हमारा परफॉर्म भी है, उसके बाद थोड़ा इनको भी होगा हमारा, उसके बाद और देखेंगे कितना मज़ा आता है इनसे। शुक्रिया, थैंक यू सो मच, प्लीज एंजॉय द इवनिंग, थैंक you so much, thank you. Welcome to Stagecraft Awards 2025 and আমি যার সাথে আছি বলা যেতে পারে he is the disco king. So কে রয়েছে আলাদা করে জানানো দরকার নেই, but still নমস্কার, আমি জুনিয়র মিথুন দা বলছি আপনাদের। এখানে এসে আমার খুবই ভালো লাগলো, এত সুন্দর একটা জায়গায় খুবই ভালো লাগলো।
আর এখন তো বলার মতো কিছু ভাষা নেই, বুঝতে পারছেন। আবার দেখা হবে। না না, এত তাড়াতাড়ি ছাড়বো না, তাই বলে কতটা টাফ লাগে এই ক্যারেক্টারটাকে ফুটিয়ে তোলার জন্য? দেখুন, এর মধ্যে আপনারা আছেন, অডিয়েন্স আছে, এদেরকে নিয়েই তো আমাদের সব, এদেরকে নিয়ে আমাদের কর্মক্ষেত্রে আছে, ঠিক আছে। Looking forward to your performance tonight. Thank you so much. Thank you so much. Welcome to Stage Cafe Awards 2025 and I have one of the bad man of Bollywood. So, কে আছে আমার সাথে? मेरा नाम क्राइम मास्टर गोगो, आंखें निकल कर गोटियां खेलता हूँ, टपक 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 आओ ललिता। बिना देखे तेरी तस्वीर बना सकता हूँ, बिना देखे तेरी तस्वीर बना सकता हूँ, बिना मिले तेरी हाल बता सकता हूँ। अरे मेरी मोहब्बत इतनी ताकत है, तेरी आँख की आंसू अपने आँख से निकाल सकता हूँ। ওয়াহ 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 ওয়াহ, মানে কখনো ভাবিনি যে রিয়েল থেকে রিল বা রিয়েল থেকে রিয়েল এত তাড়াতাড়ি আর এত মানে এক্স্যাক্ট হবে, তাও আবার যখন আমরা এই এরা থেকে বিলংই করি না সেখান থেকে। কতটা টাফ লাগে? बस मेरा तो कुछ टफ तो नहीं है, ऐसे परफॉर्म करता हूँ एवरी जगह, हर जगह पे आ जाता है, ऐसे ही आ जाता है। और आज कितने एक्साइटेड हो परफॉर्म करने के लिए आप? बस अच्छा लगता है, कलकत्ता शहर बहुत अच्छा लगता है मुझे, मेरी फेवरेट, मेरा होम टाउन भी यही है। और साथ साथ मैं बाहर भी बहुत सारे जगह पे हर चैनल में तो काम करता हूँ, साथ साथ बाहर कंट्री में भी मैं काम करता हूँ। और आज बाहर से भी सब कलाकार लोग आ रहे हैं, बहुत एक्साइटेड हूँ मैं, बहुत अच्छा लग रहा है। थैंक गौतम जैन जी और उषा जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर। Thank you so much. We also look forward for your performance. Thank you. Thank you. Thank you. Welcome to Stage Cafe Awards 2025 and I have once and always the heartthrob of many girls and मेरे साथ है नमस्कार, मैं हूँ दीपक गुत्तवाल, शोमेर गोविंदा, और मैं आज आया हूँ कलकत्ता उषा जी के शो पर, और मुझे बुलाया है गोविंद जैन जी ने, और बहुत खुशी हो रही है मुझे आप लोगों से मिलकर। बताइए मैम, क्या पूछा, बताइए। आप कोई भी गोविंदा का कोई भी फेवरेट डायलॉग हो, कुछ हो, आप उसको इमिटेट करके बताइए। ना थके पाँव कभी और ना ही हिम्मत हारी है, मैंने देखे हैं कई दौर और आज भी सफर जारी है। Lovely. We look forward for your performance here and welcome to Kolkata. Thank you so much. Thank you. Thank you. Love you. Thank you. Cafe Awards 2025 and I have the most eligible bachelor here with me and I have Shantanu Ghosh as Salman Khan look like. और बोलने की ज़रूरत तो है नहीं, तो आप बताइए कि कितना टफ रहता है ये इसको इमिटेट करना? टफ नहीं रहता है हमारे लिए, क्योंकि हम सलमान खान जी के डाई हार्ड फैन हैं, तो वो बचपन से ही आ गई है कुछ कुछ खूबियाँ, कैसे बात करना है, उनकी अदाएँ, और बड़े होते होते अच्छे से आ गई है, रिवीजन हो गया है, तो अच्छे से चीज़ें हो जा रही हैं। और आज देखिए उषा जी ने हमें अवार्ड देने के लिए भी आमंत्रित किया है आप लोगों के पास, कोलकाता के पास। लव यू कोलकाता। We also love Salman Khan, लेकिन जाने से पहले एक any hook step that you want to do of Salman Khan, कोई भी hook step जो आपको पसंद है, आपको अच्छा लगता है करने में। हुर हुर दबंग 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 हुर हुर दबंग दबंग. Lovely, lovely, amazing. Looking forward for your performance here. Thank you so much. Thank you so much. Welcome to Stage Cafe Awards 2025 and I have one of the Khans over here with me. So, and I have Amir Khan. I meant to say Amir Khan. All is well. All is well. all is definitely well when you are here. So, कैसा लग रहा है Stage Cafe Awards पे आने के बाद? बहुत ही अच्छा लग रहा है और जहाँ तक मैं समझता हूँ न शहर देखो न बियाबा देखो, न शहर देखो न बियाबा देखो, जब भी नजरें उठा के देखो तो अल्लाह ताला का एक नेक आमिर खान देखो। क्या बात, वाह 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 वाह। चलिए हम लोग अभी आमिर खान को देखने के लिए बेसब्री से इंतजार करेंगे स्टेज पे। थैंक यू सो मच, प्लीज एंजॉय द इवनिंग। थैंक यू। ऑफ अवार्ड्स और इनको इंट्रोडक्शन देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आई हैव
जी नमस्ते, मेरा नाम है राजू रेगवार, मैं जूनियर शाहरुख खान हूँ और मैं मुंबई शहर से हूँ। आप सभी का धन्यवाद मुझे बुलाने के लिए, थैंक यू सो मच। शाहरुख खान आए हैं और उनका एपिक पोज ना हो ये हो नहीं सकता, तो एक बार पोज दे दीजिए। लेकिन आपको भी करना पड़ेगा साथ। अब मैं अगर आपके ऊपर आ गई तो बस हो गया। आप ये ऐसे आइए, जिन डाउन कीजिए। अच्छा नहीं, पलट के अच्छा पलट के, ओके। या ओ एक बार जोरदार ताली हो जाए इनके लिए। वाओ, व्हाट अ लवली लवली जेस्चर। कैसा लग रहा है? मेरा नाम तीस्ता है, और कैसा लग रहा है स्टेज का अवार्ड्स पे आके? तीस्ता, अगर सोचो शाहरुख खान साहब तुम्हें आई लव यू बोलते तो उनका अंदाज क्या है? चलेगा मैं बोलूँ तुम्हारे लिए? प्लीज प्लीज, ये तो ड्रीम कम ट्रू है मेरे लिए। आई लव यू तीस्ता, आई लव यू वेरी वेरी मच। जब मैं आँखें बंद करता हूँ तो तुम्हें देखना चाहता हूँ, तुम पास नहीं होते, तुम्हें चारों तरफ महसूस करता हूँ, हर पल हर घड़ी हर वक्त अपनी तीस्ता को ढूंढता हूँ। तुम इससे मेरा प्यार कहो या पागलपन है, लेकिन एक बात है, अरे प्यार तो बहुत लोग करते हैं तीस्ता, लेकिन मुझे जैसा प्यार तुमसे कोई नहीं कर सकता। पता है क्यों? क्योंकि तुम हर किसी के पास नहीं हो ना। ओ लवली लवली, मतलब 4 चांद लगा दिया। चलो, और बहुत सारा परफॉर्मेंस देखने के लिए हम बेकरार हैं। थैंक यू सो मच। और इंडी 25, और आज मेरे साथ जो है उनको हम नाम से नहीं बुला सकते, उनको हम लोग सर बुलाते हैं। तो हमारे साथ कौन है? मेरा नाम कन्नन पिल्लाई, लोकल लाइक रजनीकांत, साउथ का सुपरस्टार का लोकल लाइक। बिल्कुल लुक अलाइक। क्या मैं बोलूँ कि आप तो एकदम अलाइक ही लग रहे हो। अच्छा, कैसा लग रहा है यहाँ पर आने के लिए, मतलब आने के बाद? मुझे बहुत अच्छा लगा ये स्टेज क्राफ्ट अवार्ड और 50 ईयर्स शोले और उषा उत्तम जी, मुझे उन्होंने कंपनी मुझे याद किया, इससे बहुत अच्छा लगा। बहुत कलकत्ता फर्स्ट टाइम है मेरा, इससे बहुत अच्छा लगा। You have a huge superstar lining of fans over here. So आज क्या लग रहा है कि आपका परफॉर्मेंस के लिए दिल धड़क रहा है, या फिर आप तो मतलब करते रहते हो तो उतना टेंशन नहीं है? जी फर्स्ट टाइम ऐसे इतना लेजेंड के साथ मैं शो कर रहा हूँ, उषा उत्तम जी के साथ। मैं सुना हूँ, देखा हूँ, लेकिन उनके साथ शो करना बहुत बड़ी बात है। कलकत्ता पहले बार आया हूँ मैं, उनके साथ शो करने के लिए बहुत तमन्ना है, बहुत इच्छा है, बहुत अच्छा लगा उनके साथ। चलिए, all the very best. We look forward to your performance. Thank you so much. Stagecraft Awards 2025, and I have a very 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 special person today here with me. और I think इनको इंट्रोडक्शन देने की ज़रूरत है नहीं, लेकिन फिर भी दिल का दर्द किसी को दिखा ना सका, दिल का दर्द किसी को दिखा ना सका, दिल की बात होंठों पे ला ना सका, किए थे जवानी में लड़कियों पे जो खर्चे, बिल उसके बुढ़ापे तक चुका ना सका। और मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है, हमारे अपने देव आनंद जी, यस, फ्रॉम रील टू रियल यहाँ पर आ चुके हैं। सो कैसा लग रहा है यहाँ पर स्टेजक्राफ्ट अवार्ड्स पे आने के लिए? बहुत अच्छा लग रहा है। जब मुझे फ़ोन आया कि उषा दीदी आपको याद कर रही है, इतना बड़ा नाम, आज कितनी बड़ी दीदी हैं, और सबसे बड़ी बात यह है कि आज भाई के बारे में नहीं सोचता, लेकिन दीदी स्टेज के पीछे जो लोग हैं उनके बारे में सोच रही हैं, ये बहुत बड़ी बात है। और जब इन्होंने बताया कि ये प्रोग्राम है, इस सब्जेक्ट को लेकर, इस टॉपिक को लेकर है, तो मुझे इतनी खुशी हुई, मैंने फ़ौरन हाँ बोल दिया। मैंने कहा दीदी मैं आ रहा हूँ, बस आगे बात ही मत कीजिए, और आपने याद किया मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। चलिए, वी लुक फॉरवर्ड फॉर योर परफॉर्मेंस, एंड प्लीज़ प्लीज़ एंजॉय द इवनिंग। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू।